TV nkubatangira, mwebale muno kuba nimutuhondera akasumi kenyini hona hali mukali. And of course ninyo Julius Kyomuhendo, manzaro abamoli zire ntimba omuliisa enteekaniza orubazo ha Kitara TV. Hona halo kali munyamusaza embaganiza za Bunyoro, Kagadi, Kibaale, Kiryandongo, Masindi, Buliisa, Hoima, Masindi, ngenda muno kwenda kuba nimbasima, nimbagamba thank you so much for always following us, for always taking time, nimugamba nti reka murube nimutuhondera nimukora kyamaani muno ninye mutubuilding okurora nti we are the leading platform mu region eno. There is no doubt about that. Kandi ohakutusinga omu kintu kiri n'abali mu nsi zaheeru ka munsi eri aro banywani bange abarakiyeyo betweta bakadama, nkimanye muli baingi muno nti muruga nteekaniza zange zino kwenda kubasiima ali mukali Qatar, Saudi Arabia, Jordani, n'abali mu Dubai awo yenyini, kwenda kuba nimbasima ningamba thank you so much. And of course n'abali mu America, munywani wange kugonza Kiki Kasaija, muli baingi muno butabamarayo, but thank you so much kuba nemugonza Kitara TV nandi nokugonza nyowe nk'omuntu Julius Kyomuhendo. Mugabane gw'omuluya gobanze kuba notufollowinga Kitara TV, otaka tuwatchinga, all you need to do, subscribe to our YouTube channel and of course na Facebook osobole kuba notufollowinga. Tulina platforms zona, Instagram, Twitter, hona hata osobola kusangayo Kitara TV. Na personal handles zange Julius Kyomuhendo, ndoho Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, na TikTok, hona Julius Kyomuhendo jakuba nonfuna nituba nturubatira hamu in the special way. Nkwenda kubajukiza oba Kitara Media. Kitara Media bakolera videography na photography, mikoro yawo yoyo nabo kuba omukoro gukwetagisa ebisana ebirungi, kwetagisa video, don't look further, toza ba Kitara Media basobole ne basobole okuba ne bakikolera. Basanga namba yesimu 0784 92 76 35. Ojja kuba olina aba Kitara Media nibakolera ebisani ebirungi na photography na ebisani na video enungi. And of course tulina ba Harris Dental Clinic. Harris Dental Clinic, abokuba olina obuzibu buno bw'amaino, olina obuzibu bw'amaino agakuluma, amaino agalinamu ebihuru, amaino agakyafu gakwenda kugawhiteninga kurungi, toza ba Harris Dental Clinic, ojja kuba nobatunga. Bali mu rubuga rwa Hoima bano, bali just behind Ensamo Hotel. Waramanyi orubuga rwa Hoima, omanyire Ensamo Hotel hali eri, nojja kuba nosanga bano ba Harris Dental Clinic. Nyikiriza nkwene enamba yawe yesimu bahikiire enyomba okubasakira ebintu ebirungi ebikubayamba. Abantu bange abakumpondera ba Harris Dental Clinic, ndeka nsomere enamba yaabwe yesimu, osobole okuba nobatunga. Bali ha 0778 28 41 09 orundi 0705 02 04 30. Ojja kuba oyina ba Harris Dental Clinic abo ebizibu byonna ebyamaino. Enteekaniza yange orubazo nyina nyina a very talented woman mu bintu ebyembaganiza. And of course abakusinga musobola mumanyire mu byokuzina gospel music, musobola kuba mwamuwuliireho myaka yeira yaburaho aho, but nyagamba no leka mutozeho mugambe what is going on, kiki ekiro ekikurubata saa zino. And of course tali muzini kwonka, is muzani wa sinema, tugyete firimu, naye byonna tujja kuba ntubinyumyanyumyamu ntubikenga career yaye maye career ati nke yokuzana firimu hano Bunyoro na Uganda yone baitaka balina kuba netumbuka. But of course there are some young ladies and men that are coming up kurora nti batumbura ebitende ebisembo bino ebyokuzaana firimu. Omunywani wange ndisere ali Princess Sandra. Princess Sandra, nkutangirira ha Kitara TV. Nsemererwe kusanga. Ngenda kusaba oramukiyo abakutuwonera Kitara TV. Ojo abakitara inywe nkubaramukiya, Mukama asiimwe, mwebale kugonza Kitara, mwebale kugonza programu eno n'okutugarramu amaanyi n'okutugonza nkaitwe abazini b'omuka yabo mututangira, we feel welcome. It's been a while kuruga kuruganda kala akazina. Ndamuhaki. Ndamuhaki. Myaka irabireho nyingi muno. Nyingi. By the abantu bakuba basobola kuba tamanyire omuntu wenyina banza otwama akapera kekizina ekyo. They should balina kenga omuntu ki wenyina saa zino. N'obu nkaba nfiire Yesu akanyihayo yanyoreka rukundo ye. Now ndamuhaki tujja kwekayo kuhona ekaija mwaka ki? Ha. Tindi sure ha mwaka, obusumi bwaira arabireho nk'emyaka nka 12, 13 aho. Oli mu primary, oli okabonka? Nkaba ndi hano Hoima. Nkaba nibo nkaba ndi mu primary ya. Nibo nimaliriza muvaako. Ati abakutondera akasumi kano bakwendeza ekenga fine ekizina bakimanyira. I'm sure the biggest population abakutondera bateeka kuba bakimanyi. Sometimes ekizina omuntu asobola kuba amanya ekizina baitu atamanyina face y'omuntu. So who is Princess Sandra? Niwooha? Princess Sandra mwana munyoro kandi muzini kandi muzani wa film and she's a minister. I'm a minister of God. I preach the gospel. Yeah, I think that's what I represent as Princess Sandra. Yeah. Obuzaarwa bwawe bakakuzalira hano Bwoima oba okajjamu bwejjamu? Manzala Kitekura, Kigorobya, Kitekura mwambule maiso. Eh, ate bokubaza bakigorobya ninye bano mana kwa mugi. Eh, ha, abo bakwamugi. Orunyoro kukaruzina kurungi mu kizina eki? Eh, eh, abokuba ndi mwana wa hano. Ndumanyira orunyoro, ndi munyoro. So now, after 10 years obaire haki? Reforming, kwezora, kumanya kiki ekindi, n'okutoza omuhanda gunyina kulibatiramu. At the end of the day, you need to choose a path. So yeah, nibyo mbaire. Okaika music wa wagitaking aside, wagamba kambanze ngireke, oba you have been pushing? Nkaba ninzina baitu ntakutulukira bizina genda mu studio, baitu okuzina kunkaikara ninzina mu church nimpereza. Eh, no, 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 oli mu kanisa just no mukuhereza. Yeah. Now ekizina ekyo bukyaizire at a younger age, obumezi bwo bukaba buta after that song? Nomo busoki yahindukire ntamanyi n'okumanya ngu kaliba tati. Okaba otakimanyi? Nkasemererwa kuba ngu nkazinaho na Igme. Kandi nasemererwa ngu ngenzire mu studio because it was my first time. So byahwa nabirekaho. Bukaba kuba babaire maybe okaba muto takufiringa that. Yeah, nkaba muto ntakumanya the right thing to do. Yeah. So nakizina nakirekaho, Mukama yayamba. Kyarubatirawo. Kyarubata. Hati saha zino music nkurora ogarukire n'amaani maingi. Mali. Kiki ekikusindikire kugamba nti ati now let me come back, nti fine abo kuba abarokole wesanga nti oli muheereza mu kanisa baitu maybe noherereza amakanisa gonka nigo gakumanyire mu kanisa y'okuherereza, otali in this other world, baitu ati nkurora oli more aggressive. I think it's calling. Kuba kwetebwa kwawe. It is something you can't escape. Osobola kuhumuramu, but you can't surrender, tosaki escaping. Yeah. So at music, how did you find yourself kuzina ukaija bitawo? Okutandika kuzina? Timanyire, nkazaalwa n'enzina. Kuruga buto bwange nga nenzina so. Ebyo mu masomero nawo wabaga mu bino byetugamba speech day? Era ebyo speech day biki ebyo. Oh, kona niho tutandikira church. Then you choose the path and direction. Ebintu bino yatinkanya abarokole muba nimwijja kuno mu bintu bino bagamba bino byensi muno mujja genda mugenda mugwire. Iwe what is your take? Kugamba ngu bino byansi biki ebyo just those are ebyo bintu by'abantu, doctrines z'abantu tiziri za Ruhanga. Ruhanga ekyakutekereza kindi nekyabantu ekyakutekereza kindi. So ofokasinga ahali Ruhanga ekyakutekereza, then oleke by'abantu, doctrines z'abantu zihinduka hinduka. So ati iyo tohura noga abantu ba is it like nkokujudginga muno biki? Judgment nzifuna starting from my hair. Nzifuna tibagatu nyisana murokole, ebyo byonna mbifuna, but ebyo byonna biri proof kwoleka ngu God is real. Na Ruhanga bakamudoubting. Tali nuwe, blasphemy. So ate obikubaho nkayiwe omanya that yeah, ebyo yakyabera ali Kristo bikuba nikimpikaho. I'm in the right path. Niwe obumanyire ekyo ina mulimu. Yeah, and abantu tibakora mulingo Ruhanga arora. Ruhanga ina mulingo arora, na abantu ina mulingo turora. So you have to know that ngu abantu bakorora nka abantu. But I'm focused on God. Yeah. Besides ekizina ekya Ndamuhaki, what other olina bizina ki ebindi? Nyina Single Mother, nyina Oli Ruhanga, nyina Calvary, nyina Esara yange, ayarone kiyaka amakuru g'obufumbo, nibo twakihura amakuru g'obufumbo n'ebindi bingi bikwije. Yeah. So are you choosing to take path omu bizina ebikuterera muno nk'abakazi, because nkura single mother, obufumbo, Ekizina kibadde tikikuhana bakazi, kikuhana basajja. Tikikuhana bakazi, kikuhana basajja. I think ngenda kugwa muno in discipline. Yeah, nomulingo tulina kwerabyamu. Yeah, because it's the right way to go. Okwerabya kurungi, the society becomes better. Na Ruhanga ensi agirabya mulingo ekwerabyamu. Yeah. Ohahandika ebizina byawe? Tugaita emikono bantu baingi to come up with something. Timpandika omunyenga, ngaita na producer wange olwokuba ninkola that time. Yeah, oba n'abahandiki abandi. Kandi iwe ekizina kijja kita? Because ari abantu I've seen artists abandi nagamba nyonsa kuba mbyamire nkaroota, nkatunga idea. Iwe idea ozitunga ozita? I think I will give you an example. Ekizina kyesara yange nkaba nindaba mu bintu bingi, nagamba, ah, bino ebintu binakukanga guno omwaka, tinkwenda bitaye mu guno omwaka, so nakifuura kizina. Ninga Mukama, guno omwaka kino nikyo nkwenda, kino nikyo nkwenda. Like ngira nnyo ebizina byange biruga mu saala. Ekintu ekikuba nimpura nyenda kugamba Ruhanga, ninkirabya mu kizina. Yeah. So ekaba like, ekaba true story? Eh, okazina yeah. ebikukwataho? Yes, okukira muno abakuba ebikunkwataho nibyomanyire, so nibyo nzina, kandi n'abantu abangi babirabamu, tali nyo nyenka kurabamu ekyo ekintu. So okikukwataho nakipikinga ekizina nakikenga. Yeah. No, taking you back, ukatandika kuzina oli mwana muto, wazidde support y'abazaire? Kikaba ki? Kikaba kibuli, like abazaire ira music tibaginankaga muno. Kikaba kibuli, and even my grandmother. Yeah, 'cause Kibuli okumanyisa ki niwe wakyeteiremu? Eh. Wayeyiwe? Nokyekaka, eh. Nokyekaka, nogaruka nibateera nibajuma. The following day it's a calling, nogenda. Okay, fine, oba otalina good direction, tikuluga ngu bakaba babi, abakuba nabyo kikwe oli mwana muto. I mean, many things go wrong. You need guidance. Ate baitege guidance yekaba etaroho, like nibampakana buhakana, but only my grandmom we yanyikirizamu kati taba kubanga nkaba ndi mu Sunday school kigorobyo. Wakuzire nawe? Eh. Yeah. Hati bo bano abazaire obahuula ekizina kifuukira ensonga, what was the reaction? They bayenda kunsupportinga, baitu bati kandi nyowe I'm trying to figure out some things ebindi, nkwenda kwezoora nk'omwana nkule manye what do I want. Ah, support yabo nawe yakangawo, so nabanza nabihumuza, but now they are okay, tibakina obuzibu. Ate abo kuba bakulola okuzire buli okaba nokyali muto. Yes, but ati bakulola nkuzire, so So hati bo wano ba ejimo bakuhaga chance ne bakweta nti mugende performing? Ah. Were you going for performances now? Abo baka Mukama niwali basasula. They bakandeta muno hamwanjo, bakangonza muno. Bakusembeza. Yes, bakansembeza, so nayikalaga nabo. Of course bantwalaga, bani bagenda kukola video nimbayo, nibagenda kukola shows nibanyeta ninyija. Yeah. Abaana, abantu abandi bagamba nti ati onkoye omwana muto okuba otandikira ebintu nkebyo, bagamba omwana asisikaire, omwana akozere ki. Otasanga ebigambo nkebyo? Anti nibyo ebyo nikyo ngambire kibuli kiri. Babikugambaga, but still nobakuba bakugambire, no, you go, you find yourself going back. Yeah, mbere babazaire in fact balina kubanza kuzoora. I think olina kuzoora omwana waawe. Oba bajungeko nikyo batukizaho kati ito. Kumuzoora nakyali muto. Tibakutukira bait, muli ekyo, bakutukiza habwokuba omwana bakengekyakwenda, then nibamuha proper Obwire guidance. nobukyali. Ffe kyetutalina, for us we have doctrines. Tulina doctrines ebitukuze nituhuura nitumanya this is how it's supposed to Alina be. kusoma agende afuuke lawyer. Yeah, they are not even biblical. Bayita abajungu bo, they look out omwana akwenda ki, then they find that thing. Omwana atandika kukola sente ali 17, ali 18, because already ali in his gift or her gift. So Nikyo ekitabaireho that time, but nowadays we are improving. Do you think aho henyini hakyobaliza ekyo, do you think nti okubaire like a very big artist Yeah, I kakuba think- watungire a yeah. strong support? Yes. Yeah, I think, but tikukyejuma sometimes. It's the route, omuhanda gwe gusobola kuba gwabaire different, but I think if things were in a different way, nyina management, nyina someone who can say, "Okay, kyokoze kirungi. Now we need to protect you. Tomorrow let's go to the studio. You have to pray, you need to fast. This is how it's supposed to be," because nkatandikira mu gospel. Oba ojja mu ruhanga sitani namulinga banza kuteasinga. So if you don't have if you're not aware, if you don't have that intelligence kumanya ngu this is the devil, you fall. Kandi bwokuba oli mwana muto, you fall. So I think nikyo kyandeteire kuba naafunamu delay, yeah. I think obaliza ekyo kufolinga teeka kuba walwaga bantu bakugamba goli mukazi w'amaani, olina ekizina kyamaani kyaisana kyakuduupaduupamu. By the way, ntafune bantu bayingi kungamba kintu ekyo. Popularity kira muno bunamaze kuzina ekizina ekyo, kandi kagifuna Kampala, nkozera ekizina kya mama w'abaana Master Parrot, atali kino ekyandamwa. So hano ntafune comments z'abantu, hano nzifunire engarukire, nzifunire engarukire, bangamba akazina ako nkamanyire, akazina ako nkamanyire when I was still young. Nindora those comments, but unabe nkya kizina, I didn't get any comment from here home. You mentioning ekizina kya mama w'abaana ekyo ekyobaliza na Master Parrot, people, people think mu bigambo bagambako okaba omukazi wa Master Parrot. No. Clear the air. Yeah, eno ngikiryaringire for a very long time, but manyire n'abakigorobya nabo bojo obanchana, they tell me the same thing. But nkaba just like a vixen. I was so ambitious, so buli any opportunity naendaga gikwata naendaga, but I was young and ignorant. So I was just a vixen, a model. Nogo omwana yabaire mutali mwana wange, nawe akaba vixen omwana. So tukakola bukola nkakwakera kumakya n'okola oluyimba n'omuntu, eh? Yeah. And how did you link up with Master Parrot? Because obusumi obwo nibo abo abayireho. Tukabatooza amanyi omuntu baba basita bakozera ebyamaanyi and you need something, you look for them. Nkabatooza nyabafuna because akamanyikala Kampala, Firebase eri hali haihi. Yeah, so Ate tukurora nti nkurora like wagenzere Kampala, you became more of a world person mu kanisa warugayo. Abantu niko bakirora. Ntarugireyo kuli narugireyo kuli ntali hano. Just that nkaba distant, bakaba takubyetegereza anymore. Manyi omuntu aloba otakenge kyakora, nkasigala ndi mulokole. But omulokole akwenda kukula, manyi abalokole bakikenga kintu timanyi bula oli mulokole. Nyondi mulokole. Eh, ojja n'okula, n'okula abaire najwala mini n'ogamba ate now I've reached a stage I can't do Nkyasagijwala. this. Eh, abaire nabaza ebigambo ebikooto nekasenyoka. So I was in that process ntagwe, nkaba just ninkula. Yeah. Eh, nokura mu nanga in the process. Eh. Obusumi obuwa abazaire bo balinka. Baro nibatoba nabo ebyabwe. Batagamba ate omwana akatukyama otu. Eh, byonna bikabaho, bikabaho, bikabaho. Yeah, bikabaho. Ekaba struggle y'amaanyi obwire obwo kwekipingira mu ndongo. Kira muno oli mwana mwisiki kandi oli muto, so Hagati aho did you come up nekizina era ekindi after, just immediately after kino ndende lya maki? Bikabaho baitu bitaturuke muno. Bikafeera mu studio, zikaba nka singles zaawo. Eh, zikabayo okwo. Osanga zirayija this time, baitu nkaziteera. Abakutondera Kitara TV, tukyalina Princess Sandra kandi tukunyumyanyumyamu obwomezi bwe as an artist, obwomezi bwe nk'omuzini omulinga izire narubata nabirubasa ebintu bye bino byokuzina. And nkwenda kuba nimbasiima mubale muno mukaba ni mukyaroho akasumi kano kenyini. Now oizire wateera ekizina Yes. kyarubata, abantu bakimanya. Obaire mwana muto naye otakikenga oba you know what is going on. Ate okuzire waika wagamba now ukatandika otagamba, "Now let me go to a serious business ya music"? Kugamba ngu ngaruke mu music? Nikugamba ati now leka mbe serious. Eh, abantu abakunyikirizamu bagarukire bakaŋŋamba, "I think you can do it." Yeah, bakandemera bangamba, "Sandra, you can do this." Nye nkaba already birugireyo, ngambire, "It's okay, let me just worship God." Sime Mukama Ruhanga wange oba bakumanyi oba tibankengera oba But people, abantu Mukama be yasindikire. Bajja banteekamu omuuro, bagamba, "Start, start, start." So natandika. Watandika bwobo nibwo diyo? Just like wo omwaka guhikire, manager, omwaka guhikire. Manager tali akamera. Eh. Okwenda tupozinge tumukaguse. Now hati wagamba nti bakwencouraginga, you can do it. Yeah. Bagamba nsobola kikola because it was akaba manager wange, manager Icon, Miles Pro Films, Tony K, pastor wange, one of my spiritual fathers, Kitekura, Pastor Tom, Truth Ministry. Nkuramukize na mukyala waawe atwoki bagonza muno. Those were the people no ba inspiring. Banga bazo ojozine ambaga ya pastor, ekaba mbaga ya Pastor Joseph, bazo ojozine nagabo je bintu byonka bihwaho, tikyayinda ku bintu byokuzina, just serve my God. Banyesengereza kyali tumugambire my pastor yangamba, my uncle naija. So manager yahura ekizina, Tony Ken wakaba nagenda kwata video, bagamba, "No, Sandra, we can do something again." Is there something that ekyabaire kikumaliziremu amaani wano ba music? No. Nkatekereza I'm supposed to be something else, not music. Nkaika time natekereza, I think music is not my thing. Nkoku nkugambire, comments ezarugire kuno Bunyoro regarding that song ntazihuule because akarojesa akasumi katito nkaba nagenda, so ebintu byekirowing ntabihuule, so nkaba ntamanyire that it's a big deal. Nowagamba no, maybe birali abaire byobuto. Tibiri byange, it's not for me. Yeah. Now ati industry ogisangira ota omwaka gumu gwomaze? Industry teri mbi if you are focused and you know what you want. Yeah, otali kuba selfish, kwekolera ebyawe nkaiwe, but you also think about the people that are going to listen to your music. So it's okay. What is the some big challenge yogambire nti enungitira ine akasumi kenyizi? Financially. Yeah, it's very expensive. Era I respect ba artists ba Bunyoro. In fact, we have to respect these people. Ekintu oba otakimanyire okirolera kuli n'okijajinga. But when obundoze n'amaanyi agankuteekamu nnyo nk'omuntu tegali mayingi muno, but agankuteekamu and nindola n'abazina ababairewo wano that are doing big things, and I respect them abo okuba in industry. Financially ekunywa, emotionally, sometimes bafani befuura bafani baitu wano bakyali ba eh? So that is the challenge ngira indozere kandi yeah, ebitukufuna. Bazini kibaikare nohurahurira yuko nibaruga kuno Bunyoro? Bayingi, bayingi, tisobola kubaca amabara boona hano, baitu bayingi, baitu I honor them, I respect them. Nibo bampa namaani Besides kwongeramu. Ba Igime bo, of course obamanyire. Eh. David na Robert. Yeah. Baraho abandi? Bayingi, haroho Serena T9, Jovi Keila, Figo West, Kisambi Kyaboli, Kisambi Kyaboli is a Kimzela. title. Is a song title. Eh, Kimzela, bayingi. Eh. Bayingi aba anti tumaita kwenda kubaza amabara abo kuba bayingi abakola ebintu ebyamaani. Now na music oteeka kuba ikaire nogihuura. Eh. Music nikiwokurura nti now okusikira talent yange, I think if I worked with this artist, it would be a Bona. good combination. Bona. Bona, they are good bona. In fact, nfunire ekizina kimu bona nkabateekamu tukabasinga Bunyoro. Are you are trying to avoid gamba nti ojja kuba osoloiremu? Nkwaha bona, they are good. Obumpura Kimzala mulinga azina mfitting, obumpura Serena T9, I feel the energy. Oba tolina Obumpura choice. Jovi Let Keila. me ask you, Sandra, oba tolina choice, Mwoza ari okugamba bukonza mba Abanyoro. Because nze agamba nti kiki kyokulya kiki osinga kwenda kulya, kwangamba ndya byonna, byonna mbirya. No, ngonza abaana bazina kulungi Orunyoro abo. They are all good. Buli muntu mulinga azina mu style ye. You see the energy, you see the power, yeah. So are you looking at having collabos na abazina abo abandi abo? Yes, very soon, yeah, sure, yeah, very soon. Now ati because ati mulingo nkagwiza hali nti iwe it is good that in a management hasenu oragisoboleyo okufata ate oli mulokole, ojja kwesanga ogenda mu baaro, ojja kwesanga ogenda nka oragisobola? Haso yogenda mu baala? Ogenda mabaara kutwala ebizina byawo, ogenda mu kirabu bakwezere kuzina. Anti Hati ekyo Ruhanga bw'aba atakutiina mubara, tinsobola kutiinayo. Ahabwokuba nabo mubara abantu ba Mukama Ruhanga. If I reach a time kiri necessary for me to go there, I go. Tinkisanga mu buzibu. You remember the time Pastor Bugembe bwe yatandikire byokuzina mu kirabu, what pastors Bamuswakura. Eh? Bibamu, bibamu bazoka. I know. It's okay. It's just ebyo biina kubawo. Yeah, biina kubawo, ebyo balina bibaza. You can't escape that. But bw'olaba nolina no, saving abantu ba Mukama and you're doing the work of God and the kingdom of God. Go into the world and preach the gospel to everyone. Taligamba kange mu church, to everyone. So that's what I'm going to do. Yeah. Wasn't it your gospel, the one you're looking at, nogamba nti Julius, I like this person. I think I'm inspiring. Bayingi. Bayingi. Panga buli muntu alina ekisa. Buli muntu alina alina grace emuroho, ekisa kiyaye. Ate Mbabazi. Ate bunkura ntante ninga bojo ntante. Bunkura buge nti bojenye. Dalison eh. So buli muntu alina ekisa ekimuroho. Yeah. Iwe, what is your dream? Ekiroto kyawe. My dream. My dream is to fulfill my purpose. Sinkwenda kufanta kabere fulfilling my purpose in life. Because obunkireka nti akikozere in life, either the people that are coming are going to suffer the consequences, or my kids or my generation. So I think nike kiroto kyange to fulfill my purpose. Abwakini azairwa abakiru hanga yantaire hana bakaki ampaire obwomezi. That's my dream. That's my passion. So Sandra, kiki ombomezi Ruhanga kiyakuhangire nakyo ekiwenyumiriza mu mukayi bumu? Nyo. Ruhanga kiyampangiye nakyo byona. Kiki osinga kwenyumirizamu? Ekiyampangire nakyo oba kiyampaire? Because Ekiyakuhaire kiwenyumirizamu. I think is insight. Insight, like, insight oba nkibaze nta. Nigo nka amagezi sort of. Aha, no, like yeah, nka kuba nka amagezi baitu kwezoora. Kwerora nka Ruhanga nko kwakundora. Because eke ekisembo byakimpaire nakifuna, I don't seek validation. Kikuyamba bwoba oba noseekinga validation ofuna low esteem, self esteem oba otakwefiiringa. Baitu Mukama bwakuyamba akakurabya at that age okatandika kurora mulingo akurora. Naye okakikiriza that this is how Oba God babalize sees me. biki oba bakubali biki okuba otakyafaayo. Yeah, kandi ekyo ekintu tebakiha buli omu. Terigamba buli omu akiina. Many people, they get worried, balwala bwaba tebakubaza. And by the way, that is right, because one of the issues awakiva n'abazina abandi osanga dda into drugs because of that. Yeah, because okwenda bakuroreho babalize kini. So Ruhango bwakuyamba akakuhereza ekisembo kyokwemanya. This is how I see you, Princess Sandra. Julius, this is how I see you, no matter what the world says about you. Naye okakijwara. That is the best gift Ruhanga ekyakusobola kukolera nokyali mwomezi hano. If not, okufa pressure, okucweka omutima. Yeah. Bigambo ki bakubazaho nayo byobula nti ah, bakira kumbazo kino na kino na kino na kino. Ebimpuura. Bisawo bingi bino byamaanyi birawo, just tinsana ku mulokole, tindi mulokole, ndi wensi. Nyina munywani wange awo akira kungamba akasooke Sandra akasooka ako buli kahindura omwoyo ali Oliva kujwara. Omwoyo ajja kujwara omwisoke. Ngira ebyo nibyo nkira kuhura, she's not this, tali munyoro. Ekyo kyo kinsaasa muno, but it's okay. Ahabwokuba nyowe ndi mwana wa hana bandozere bamanyire hano bamanyire. Atali munyoro biki biki, I know that. Byonka ebyo. Kandi ekyo kira kweyendaho. Ekyo kira kweyenda nogamba I like this on myself. Myself, is the way I interact with people one on one. Mulingo mbondinga n'abantu. I love that, meeting new people. I get to know them and they get to trust me. Ekyo nkiyindaho muno. Yeah. Ekyo nikyo nkira Biro bino kweyenda. bagamba turning me off. What turns you off nka Princess Sandra nogamba nti hati Kumbihiza. nja kusanga nkukole kino ohure weno waya zikurugireho. To disrespect the men of God and women of God. Abantu Ruhanga bataireho amafuta. Okimanyire ngu banu Mukama akabateekaho amafuta, era yali abakozesezaako, tukaroraho ebintu ebibakora, Ruhanga abibakozeseize, and you come and disrespect them on social media. You come and disrespect them, okabarabyamu amaiso, okuba orabizemu Ruhanga amaiso. That thing kina mulingo kinchumita. Ekyo nikyo kisinga kubi. Then ekyo ekindi, kubonabonesa abaana, abaana abato, tusi okurora abaana abato nibaraba munaka, ekyo tikimbiza, ekyo kinkwasa enaku. Bali kira kumbiza nkagamba, baitu n'omuntu njamurabyamu kiro kimwe egaari. To disrespect men of God, prophets of the land, pastors of the land, Mukama abataireho. Yeah, aho kyoleka you don't even read the Bible, you're not even a Christian. Something is wrong with you, because you're fighting against us and you're supposed to be one. Okana Ruhanga akagamba ngu kingdom bweyawuramu tosobola, tesobola kwemeera. So what are you trying to do? Are you building or you're breaking? So ekyo kimbihiza muno. Ate simbaire ntandikiireho hati. Now ati kandi ekiniga, how do you deal with anger? Because buli muntu wena abihirwa, how do you deal with it? Anti ekyo, ate ekyo ekisembo kizinamu eri package eyo nkugambiire, okwerora nka Ruhanga okwakurora. Kiba kizibu omuntu okubihiza, because omuntu obwakubihiza niwe aba alina problem, because they don't see what I see. You don't know what I know. You don't even know where I'm going. Why would I bother iwe nywe kubihirwa? Or maybe you come and attack me physically, oba okanhurtinga physically, then there we can either go to the law oba nitubisortinga, yeah. But gamba ngu mbihirwe omuntu atamanyi, atamanyire plan yange, tomanyira mbere ndugire, tomanyira mbere Ruhanga yanye, tomanye ebi, then nkagaruka kubihirwa to put my energy on you. Okumusisira obwire. I'd rather go to the studio nkafuna vibe endi. Okatunga ekizina. Tambihiza nokumbiza muganyira, because tamanyire. You don't know me. So now Princess Sandra tabihirwa? I take it long. So far now nkaba nabihirwaga, but when I know now, I know the truth. Are you sure tobihirwa? Sawa kufunamu something, but kuligamba kubihirwa ngu no, I take long. Kandi omuntu kiki kyakukolera nikikusemeza? Omuntu ekyayinza ekyakusobola kunkolera kikansemeza? Oba tugeze when I want to date you, nkagamba now hati kamukolere kino kijja musemeza. Care about my dreams, value where I'm going. Ekyo kyo kinsemeza muno. If you know ate Princess Sandra tasobola kuba ajwahire bambi, abeere mu interview, akuluga stage, if you are considerate with my calling, with my goal, ah, aho tuba ba friends. Kikumanyisa nkaija gandi nka sponsor wa talent yawe? No, not sponsoring. Ate mucaring about your dream. No, kwa tugamba kusponsoringa, like kunkenga, to know, to understand me and value what, okay, if, when you value what I value, if we have at least some similar values, nogamba okay, at this time akuba nasaba, so don't bug me. Bwe you are dating, Nkakutalibaniza. Bwe baze you are dating, asanga saha ina banasaba, asa zinaba mu studio, sa yeah, aho kuba nogenda kunsemeza when you really know what I'm supposed to do, when kandi okaki understanding. You're talking nk'omuntu akufaayo muno about your self feelings. Knowing that abakuba, that is what can distract me kunyiha muramwa, because it's me, I need to take care of my soul and my spirit. So when obukuba non disconnecting from there, no ntalibaniza in that way, nabanyetololera ahandi nkuba nimba affectinga. So I need to protect my spirit. Yeah, so omuntu ekyakusobola kunkolera is to understand me, nibo tukakwatagana kulunga tadisturbingire my spirit. Yeah. Okay, abakutondera Kitara TV, enteekaniza olubazo olina Julius Kyomuhendo. Tukyabazamu na Princess Sandra. Princess Sandra ono alina ebigambo ekintu kikulu bye mbayita kumunihiramu, and of course you tukwete woman of God. Woman of God, are we seeing you one day oli akatuti n'otebeza oba otebeza nati? Nikyo nkulinda. Nikyo nkulinda, nikyo ndinzire, because like nkugambye abalokole, it's a process. Baitu Mukama origo walukingura akagamba now it's time, mwija kundora, of course. Nkurora empeto ina nkazingazinga hawo, baitu I don't know which one is what is omusana gukaaka ira tugukaki? Ebintu by'omusana ebyo, anza obireke. Abukuba Ruhanga ari okugamba Ruhanga atajja kubaza. Ebyo Ebyo Ruhanga God has already taken care of that. So that statement says it all. Sandra is not single. Mukama buli kimu kyona akikwasaganyiza era. No, but just be clear on that. Tinkukenga kulungi. Julius. Because okubaliza mu ndimi, endimi tizikenga. Hariho abazikengere. Hariho abazikengere. Now taking you back to music. Yeah. Music yawe now that umagambire owaire ukabahumuzamu wagaruka. Now omu mwaka nk'ebiri mu maiso awo, Sandra, what do you expect? What should we expect from you? What should you expect from me? More music, growth, more grace. I think, yeah, from me. Rugali nyo, yeah. More music, more grace. Yeah, n'okukura ebintu bingi bijja kuhinduka, even physically and spiritually. Bigenda kuba by'amaanyi. Music yabunyoro bokuba nora mu region nayo that you're back to it ogitahirire. Abanyoro bagamba nti tosobola kutaha ekibira beno kati nebijja kuba n'ebikoonoko mu kibira. Abokuba nora regions ezindi, West Nile, Ankole, Central Region, bajja kulora nti Bunyoro musically ni tetukyali enyuma okusikira haliwo. Why do you think nti tukyali enyuma? Tetuli nyuma, but okusikira ali abantu bagamba tukyali nyuma, inywe ninywe mwina kuteeka mutindo. Bulamu takutusupportinga mu kutusupportinga n'ekibulamu kikuburamu ekintu kyanyu ekyabazini ekibananka. Last time I think Serena, was it Serena Tina, akabali ya interview radio yagamba timumarwa, we are doing our best. Baitu amaiso ganyu mugataire ha bintu biri ebya Kampala, ebya abroad, and you expect us to go there. Baitu obutukora show notugamba kale mugenda kugura these tables, obundi timuzimaraho. Timutusupporting abako ebintu ebimukwegomba, ebintu bibamu sente. Oba naye tetutwetumbwire kurungi mu bantu kutumanya kusingawo? Okwetumbula twetumbwire, baitu abantu nibo booha. Abantu nibo abakola radio, abakola TV station, balina kuba na love y'abazini because they are the ones that are supposed to bring us to the people. Abantu abali ha media abanyoro, balina kuba ni batugonza. Tulina abantu abali ha bati nawaliyo ono miskini wa manager ojakasara. Is it live? Omusikiki wogamba? Oroho wa London. Dora. Yeah, Dora, Dora Murora, though she's abroad, Orangwa akutuhagira. Herbert, though he's abroad, Orangwa akutuhagira. Akiri abanyoro ku net nitwegonza. Nkabaganda nkukubegonza. N'abantu abandi kukubegonza. Ojja kula tulugire. Ati lwa Kitara. Right now Kitara is again on top of okuba nyowe. I was so happy when I abanyoro bayiri mu Kitara nibahagira Kitara. I was happy, nagamba kino kuli nakyo nikigenda mu music. So nikyekyo nitwe twenka twinako ebyo gangu titu we are doing what we are supposed to do. Abantu bonyina abahagizi no balina kutugonza. No balina kutukwata ha mukono bagamba kale let us run this journey together. Yeah. Mu maiso turarora no staging a concert, Princess Sandra live in a concert. Yeah. Maiso, yes. Tukikunihiramu. Yes. Yeah. Okay, tukyali antekaniza olubazo tulina Princess Sandra Elias. Elias. Yeah. Elias. Princess Sandra Elias. Yeah. And of course tukyanyimyanyimyamu nawe of course music industry. Music industry no is one of the industries nyowe embaha mutima with passion. And of course some of us are ebintu bingi muno bitukolere this music industry. Sometimes maybe ogamba otuliba tulugireho oba bino tuliba tulibirekere. You never know, maybe the legacy will remain. And n'abantu tuliba tukwasira mukono nobalike nti so and so was here and was doing something for this great music industry. Kujukiza oba Kitara Media abantu bakola videography na photography amukoro yawo yonna bokuba ino mukoro akubunga kweranga wedding n'olufubiro bino bakuteraga ebisani nokwata na video ikira aba Kitara Media basobole kuba nibakukiza ennaku ebyo bijja kuba nosakura bamuka kuba ogenda aba service providers abandi bakakuha ebintu ebitakuhikire. Bahikira namba y'esimu 0784 92 76 35. And naba Harris Dental Clinic. Harris Dental Clinic, banu habizibu byabo byona ebya maino bajja kuba nibakikumalira, nokwetaaga amaino gabe nigeera kurungi, bajja kuba nibakukolera. Okwetaaga amaino ga cement, nga amaino agajunzire, okwetaaga balina na artificial teeth, okuba maybe okafuna accident amaino gawo garugayo, abantu ba Harris Dental Clinic bajja kuba nibakukolera ebikusinga. And of course tuyina maisawo, nja kuba nimbanjulira Akabalega lecture. Maisawo nja kuba ningibanjulira if I get the right information ekusinga awo. Kabalega, the diaspora celebrating 100 years of Omukama Chwatu Kabalega, the life and legacy of a legend, 25 mpaka 27 okw'omusanju guno omwaka 2024, eBunyoro Kitara USA. Bunyoro Kitara USA ari ekitongole ekiteraniza Abanyoro mu America, nibo batekanize orusorokano runo. Of course rujja kuba a Hilton, Washington DC, ebiro ebyo mbagambire, 5 mpaka 7 July 2024. Nja kuba nindeeta the right people babe ne bakibaza ekintu kino, nja kuba nibikenga aliso banywani bange bali mu the US, kugonza kiki kasaija, n'abandi nja kuba nimbahereza the right information. Elias. Yes. Elias mbere ntakalikenge. Now, Yeah, man. besides music I think tukibaliziro thoroughly. Career yawo yo acting bikatandika biti? Bikatandika hamu na music. Byona bikatandikira mu isomero, so. Musomero numeho watandika nozana? Eh, drama isomero. And taking it serious kandi kyokugamba nti okifuule commercial acting? Taking serious nabo, taking the music serious. Or when I returned to the industry, kagaruka na byona, acting and music. Yeah. Eh, kimaze byona bikayiziramu. Eh, so it's like 2 years here now. Industry ogisangira otegi ya film? Eri okay compared ku kunagirekere. Yeah, eri much better. Yeah. So apparently projects ezokukoraho nkaiwe ezimukoraho ezoruma in acting? Ngira nkubaza akambaze hali empyaka enkuru bajasanga internet. Ngira empyaka nfunire sabotage. Sabotage no, sabotage niwo yaturuka, ikakolebwa ba Richard Hand. Yeah, nkazanamu kakush, then ndi eyindi mu niyo TV series eri famous eya Sanyu. Nzanamu nkakatutu, mba mukozi munju, nzanamu nkakatutu. Yeah, nizezo so far eziro. Challenges ki zosangire mu industry? Movie industry? Challenges so far era tiziri zamaanyi muno compared to the music industry to Eh, me. okurora the other side is way better. Not it's way better, yeah, but why that's acting, this is singing, so maybe, but tiziri zamaanyi muno so far nyoza, or maybe because I'm not a movie maker, so Just ebyamaanyi a contract to act. Yeah, so ebindi tinkurira kyali the Tokumanya energy what is behind. Yes. Eh. The energy behind tingimanyire, the stress behind tingimanyire. Yeah, I'm just an actress, but papa contract kuzaana, so I'm sure they are also going through some things, yeah. Well, how do you manage to ebintu bino byonna kubirubasa, music, acting, vis-a-vis kuhereza Ruhanga mu kanisa, obirubasa otanka iwe? Mbabazi. Mbabazi za Ruhanga, because bingi bisobola kuhingura nawo noclashinga noba nebyokukola otakubikenga, baitu embabazi za Mukama obuzibaawo habaho direction. So ngira that's how I manage. Mbabazi za Ruhanga. There's nothing special. Ah, ah. Konobasa kuno ebyomwoyo. Abakuba tulina tuli batira mwoyo lwakuba tetwenda kukiikiriza, but that's it. We live in two worlds, spiritual and physical. Did you have something negative ekyali kikubayireho kyogamba nti tentoli kyeba in your life? Something negative? Bingi. Bingi. Eh. Tikiri kimu kyonka, bingi, so byona tisabimala yabikabawo. Bingi bimbaireho. Ekiro ekikuli mu mind bwangu kirikira. Negative. Ate obuzibu oburoho ebinene bya negative ati nkabyebwa. Ruhango bwa omanyi Ruhango bwa changingayo story. Okamuzoora okekenga. Biri obyebwa nk'omukazi ali muleba nazaara. Hati osobola kugamba oba kino. Bati bw'ogenda kibaza. No, araba eba strong nayo, let me tell you, nkanyoma ko 2023 ebiro okwezi 25 ku 10, I got an accident tindikiyo. Oh, sorry. Yeah. So I don't know what really happened nkayo nayo timanyi. Bingi ebitulibazaho kiro kindi. So what is project kempya kero ya music yokukushinga kaire kano? Amakuru g'obufumbo. Unamazire kora single mothers nagamba kanje mbagumye. Abali mu bufumbo mbagumye. So amakuru g'obufumbo nubwo nturukize right now. Nubwo garo kuzinira abafumbo abembaga nabakunira kubutamba tabutiina burungi. Obufumbo burungi abakwaja simbe babuhaire kisana ekibi. Burungi. Muno. Too much. It's the best thing you can ever have. Oburume okubunyumya. Nubwo kuba olimu no otanye ebigambo nkugambire ekizina. No. Ura ekizina. Like nubwo kuba oli mulokole wa amaani. No matter what you do, you need emotional support. And let that person be your husband or your wife. So ekino ekizina kikupromoting obufumbo. I believe in marriage. So nikyo nturukize this time. Now this very week we celebrating the World Women's Day. Do you have some message hala abakazi abalokwa eyo babakuchinga abakazi abalaki eyo na muno? Banange, I'm proud of you. Inywena, I'm proud of you. Abakazi abemereire mukakora, abakazi abemereire mukanga kunaga abaana banyu, abakazi abemereire n'omusajja waawo olugenda we harabaye tumwemere no matter what you've gone through. N'abakazi abemereire inywena mukakiriza gonze babacyurecure emitima, but why hayi wagamba omutima akirinja agukwasa omuntu ondi tuli baseki. Ojja kuba zero gutere bikunanka. Thank you. It takes courage. Banange mukore kyamani muno abakuherera abaana. Women this time around. Manyire mu Bible omuntu yabandize okukenga ngo Ruhanga ahumbukira akaba mukazi. Niwe yabandize kutebeza enjiri. Akaba mukazi. Mukazi kyo. Mary Magdalena. Yabandize kurora Yesu yaruka yagamba ba disciples nabo babanza bahakana ataho akutebeza. So abakazi right now I think Ruhanga favoringire muno, so we should love God kila muno twesibire hali Mukama ayongere twongere kwihayo our potentials tetwina kora kandi nabasajja bali tubagonze tubalinde emize ya we have to understand tugigumisirize. Tali kugigumisiriza. Yes, olina kungumisiriza because nyonta zarwe nayo nayo tazarwe nayo. Just like how nanyonja kugumisiriza. Exactly. Yeah. Osakwija mwange nogona muno nina kugumisiza okugona kwawe. Kale tugumisirizangane. Yes. Tugumisirizangane abwaki abokuba abaana batukuzala no bagenda kulidinga Uganda no bagenda kukora ebintu ebindi. So foundation wera very broken. Then abaana bakwija it's going to be worse. So tugenda reducing by first amending our homes. Amaka gaitu kuna mbiri bana abaana bakuruga so that they bring something different mu bantu ekintu ekyamaani. Tubegese Ruhanga, twerindire hali Ruhanga buli kimu niho kiri. Yeah. Okugara yakizina kyawo kya single mother. Akutekeeza abakid abazazi n'okuba n'ola mu Uganda. There's a high rate of increasing single mothers in Uganda. Okutekereza nsonga ki okuba n'olwo? Ignorance. Obutamanyi. Yeah, ignorance. The Bible says that my people perish because of ignorance. Because you don't know. Tibamanyire, they don't even know. Any regime ekusana eri ha experiment. Obutukora kino kiye kibawo. Obutukora kino kiye kibawo. But we don't really know. Obufumbo bunundo. Omuntu wazala n'emyaka kiye kibawo. Bonzala ndi mtu what happens. So nibyo bituli. So I think that is the problem, it's ignorance. Right from na Yesu akakibaza. It has been ignorance nikyo kikutwita till today. So that's why nikyo kwa turugayo nkaitwe. N'abantu abandi okabakengera amazima ga Kristo ntugabagamba obu tubagamba ebintu bihinduka because now they know. Yeah, nikyo kireetera ekyo. Obutamanya. Ignorance. You don't know how to handle a man. Tomanyire omwana ngo bamukuza, but you have just engaged yourself. Orundi nabananka bano baisenkati baana nabo banagirizwa emirimu yaabwe. Batweta Basenga. Basenga. Tubaleke. Tali basenga. Itwe everyone, I'm responsible. We are responsible for each other in preaching the gospel. Utwena utulatiba nitwetebeza enjiri, buli omu natebeza mugenzi we, nimuga ekyo kyokozere, Bible ebaza eti neti, Ruhanga agamba ati natwe okora like that. Eno message ejja kubawo. Maisa okwenda abantu baswere obufumbo babulu basize ha Bayibuli. That is ati bukaruganka ayabulesera akakuhereza manual, this is how to handle marriage. Ati iwe ozire neyawe, of course it will clash. Go back to the original. Ate omusiraamu akola ate abuli basize nka? Abuli basize ambere bamwegeseize, ambere bamwegeseize ntagende. Okitegereize? Baba bamwegeseize Kurani, kiyamugambire nikyakole. Naye omuntu ali mu Kristo, ekibakugambire, do that, don't do otherwise, because if you do otherwise it will fail. Bagaruke mu Bayibuli. Kisa nakwata amaizi okagateeka mu motoka eri bati. Kandi ayina kugendamu amafuta. Akimanyire nokimanya ng'omukazi bamugumiikiriza, omusajja bamugumiikiriza, omwana oba omuzaire oba omuzaire, put your effort kulora ngu akiri akuzira akirambira akiri, and trust God. But bw'otabikola ebyo, okuba otwalira amaizi mu motoka noyenda eri bati. Bintu ki ebikwaninga living as nkayo? Nyo. Because music industry nekwetaaga sente, giteekamu sente. I'm an actress and I'm a businesswoman. Yeah, I'm a coffee roaster. Ntakwenda byeta kukolesere muzini ate bwendayita mu business again. Of course. Yeah. By the way, abantu kitamanyi, you have to use your name, Princess Sandra Elias. N'okutunda ziri business. Yeah, that is true. But with time, buli kimu kiba in stages. But right now, yeah, ziriyo, I'm into coffee. Yeah, I roast coffee. Tunda coffee. I'm a businesswoman. Then again, I'm an actress. And I'm a writer also. I'm engaging myself in writing. Writing Movies, yeah. That's it. And I'm a musician. Aliwo omuzini bakagwize yagamba wakuba nayitaga nka sente zakameze 50,000 kate iwe sanduuko ezikuba nka zinga omwawo. Eh, nyenkolesa zikaroho. Omutwalo. Tinyina budget yona gamba ngu ati edde nkwetaaga sente eziriho nizo ezo, ezikuba zitaro ziba zitaro. But okay, besides akameze, On your daily expenditure, oba mu sente nkazi? Ekyo management niyo ekimanyire nibo basafari. Lugambya management music. Eh. Personal life. My personal life. Harondo obutaspendinga anything. Daily expenditure. There are times when I don't spend. Noba otaliira, oli mu fasting. Atali buli kaire ng'olina kuba nospendinga. Ukikuba kitaro, you don't spend it. Notusa kungamba osa ku misinde ekiro taspendingi okumanyisa. Kikusoboka. Obuze kuba zitaro ogenda kuspendinga ki? Kisigikira ekiro. Ekisigikira. Ospendinga ekiro. Yes. Nkada tumalize enteekaniza ya Sandra. Ompeereza ebigambo bye ebikusembayo to your fans abamuziki, to your fans mu film industry. Tumalize enteekaniza eno. Okwenda mbagambe kikusembayo. We should go back to the ancient parts. Tugaruke back to the right path. No, Linda. I did not invite you here kubanga inspirational speaker. Abangambye mbagambye Baza kikusembayo. Baza baza to your fans, maybe banize music empya. Ah, thank you. Okay. Olwaki akigaruka ndikutwala muno? Alright, abafanzi bange nkubagonza muno, mwebale kungonza, comment zanyu nzirora, messages zanyu nzirora, follows zanyu nzirora, mwebale muno kungonza. Tugenda kukola ebintu byamaanyi, music ekwija, Bunyoro music egenda kubaha map. Yes, Bunyoro music egenda kubaha map, muhagire ebintu bya Bunyoro nk'abanyoro. Eh, nabali bajja kutwegomba ekintu kitu netu nitukolaki netukigonza, kandi netu tugenda nanyowe ngenda kumakinga sure nkubaheereza music enungi ekubagaramu amaani, ey'amazima n'okubombeka. Yeah, tuhagirangane, tuhaburangane. If there is anything you want to say, noga ano ranoga, ah, Princess Sandra. Enu video atyo mpereza ka message mu inbox ngamya Sandra egyo video a ekyo kisani kwa ekyo kyobalize kwa tuyambangane tutalekwa omuntu naagwa kandi okamuleka paka afiire okajja kuziika no burano murora mukwate una Bible nikwegamba. Yeah, tuhereze nanka yo social media handles. Princess Sandra Elias. Hona hona. Hona Princess Sandra Elias hona nonkozesa. Thank you so much Princess Sandra kumpereza obwire, and of course tubaira ntekanza orubazo mwebale muno hali mukatukondeire tutali tukatandikirege ntekanze eno ngikoleire ha Hoima Resort Hotel. Hoima Resort Hotel balina obulaalo obulungi okusa kubachekinga. Of course balina nyonyende kikira kwenda ekindeta almost every day ta sauna na steam, good services bachekingeho, and of course na restaurant yabo byokulya birungi, and nekikusinga bungi ekirungi nti relatively cheaper okusa ku bano bachekinga oba Hoima Resort Hotel. Ojja kuba mutunga obuheereza obukusinga nibo bakusinga ina conference rooms ezinkote nungi eziri kandi na affordable kurungi na gardens enungi with the cool music aba Hoima Resort Hotel. Entekanza orubazo tingenda kuba nimpingura hano wironke mbajukiza mulikinge page yaitu Kitara TV, mu subscribinga channel yaitu YouTube Kitara TV, na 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 handles zaitu zona Instagram, Twitter, Kitara TV. And of course na personal handles ezange Kyomuhendo Julius hona Julius Kyomuhendo Facebook, YouTube, Twitter, Instagram na TikTok Julius Kyomuhendo. Tujja kuba tulina hamu tubaire n'aba Kitara Media bano ba videography na photography hamu n'aba Harris Dental Clinic niba for any solution yawe ya maino. Leka tuitaitano mu ntekanze zindi. Mbaire Julius Kyomuhendo Amoti omulisa owentimba omwiha obamoli mubayi. Kitara TV twimukia talanta ebyemizano hamwe n'ebindi bingi. Ensonga yawe niki? Kitara TV kwegesa kumanyisa.